dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat beliau. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. At-tawadhu'u wa dhammul kibri wal 'ujubi. Tawadhu dan celaan terhadap kesombongan dan bangga. At-tawadhu, tawadhu. Qala ba'duhum, berkata sebagian ulama, wali ar-rasikhu fil ilmi, orang yang ilmunya mendalam, orang yang ilmunya mendalam tadi, ahli di ilmunya. Siapa mereka itu? Man wujida fi ilmihi arba'ata asya'a, dia menemukan, yaitu orang yang ditemukan, orang yang ditemukan di dalam ilmunya itu 4 perkara. Yang pertama, orang yang pintar di dalam ilmu tadi, cirinya ada ditemukan 4 macam di ilmu yang orang pintar di ilmu tadi. Yang pertama adalah at-taqwa bainahu wa bainallah. Ciri ilmu itu orang pintar berisi ilmu lalu diamalkannya ilmu tadi, yaitu takwa kepada Allah ngarannya. Takwa, at-taqwa bainahu wa bainallah, takwa antara dia dengan Allah. Satu sudah, orangnya taat minta aja sudah. Itu ciri ilmu yang ciri orang pintar di dalam ilmu. Yang kedua, wat tawadhu'a, wat tawadhu'a bainahu wa baina khalqih. Ciri orang yang ilmunya, orang yang pandai di dalam ilmu tadi, ahli di bidang ilmu, cerdas di ilmu tadi. Yang kedua adalah orang yang rendah hati di antara dia dan di antara makhluknya Allah Ta'ala. Rendah hati, merasa tawadhu, merasa seorang lebih di bawah orang lain, maka itu ngarannya tawadhu. Nah, itu orang pintar tuh. Amun ba ilmu bertambah tinggi, nah itu berarti ilmunya kada manfaat, berarti orangnya kada pintar. Mau yuhi menuntut ilmu, lalu makin banyak ilmu lah makin bebusung dada. Ada orang makin ilmu banyak makin batunduk marunduk, seperti ilmu padi, makin berisi makin merunduk. Nah, berisi kada model tong kosong nyaring bunyinya, atau padi yang kapau kada berisi, hendak tinggi terus, pandir kada mau kalah dengan orang, ia menyakiti hati orang aja. Coba akan inya tawadhu di antara dia dan antara makhluk Allah Ta'ala, bagus benar. Tawadhu, merendah hati. Orang merendah hati ini kada bakalan takalahi lawan orang. Kenapa? Inya kada mau tersambati orang. Kenapa? Inya merasa dirinya juga kada bisi apa-apa, lalu dia rendah hati. Walaupun inya punya kemampuan untuk, punya kemungkinan untuk bertinggi dari orang lain. Inya sugih, mana bungas lagi, ya, mana penyembahyang lagi orangnya, ya, no, pemurah lagi orangnya. Kan itu nyaman benar menurut jadi orang takabur, nyaman benar tuh, merasa beratan. Lalu nang kayak apa supaya jangan ada takabur tadi? Jangan disimpan wadahnya di dalam hati kita, ibarat lemarinya. Jangan diandaki lemari, imbah hendak mendak takabur di dalam hati, wadahnya kadada. Atau ibarat gantungan baju, ibarat tuh takabur tadi, baju hendak kita, baju sombong hendak kita andak di dalam, kan di hati itu. Tapi di dalam hati gantungan itu kada kita ulah, maulah. Artinya apa? Inya ganteng kada merasa, inya mengganteng, tahu inya ganteng, cuma kada sombongnya dengan gantengnya. Kenapa inya kada
kada sombong karena merasa kegantengan ini berakhir, pasti berakhir. Mana buktinya amun sudah tua? Ilmu juga bisa habis, ilmu itu sewaktu-waktu diulah orang Allah Ta'ala, otaknya miring, hilang ilmunya jadi bebungulan atau mati. Kada di anaknya duit banyak, kada maunya sombong, percuma aja banyak duit. Amun orang kada ketuju lawan kita, kenapa? Inya sombong. Kalau tawadu lalu rendah hati, penyayangan orangnya dan seterusnya. Nah itu gunanya tawadu. Kemudian lagi orang yang pintar di ilmu tadi cirinya empat macam tadi. Wazuhda baina wa bainad dunya, inya zuhud antara dia dengan dunia. Sahabat ada datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ulun minta amalan lawan pian, dengan amalan itu nah yang pian bari kena ulun, kalau ulun mengamalkan, mengerjakan amalan yang pian bari kena ini, yang kira-kira amalan itu bisa ulun dicintai Allah dan dicintai oleh manusia. Allah Ta'ala ketujuh, manusia ketujuh. Apa amalannya ya Rasulullah? Ujar Rasulullah, izhadid dunya yuhibbukallah. Ikam zuhud dengan dunia. Zuhud dengan dunia. Arti zuhud dengan dunia itu kadada mengharap apa-apa daripada dunia tadi. Dunia kada dijadikan tujuan terakhirnya. Duitnya banyak tapi inya kada di situ. Duitnya banyak tapi inya kada di situ. Inya bepangkat nah, hendak dihormati orang, kada apa-apa inya. Kada tersinggungnya mun kada dikira orang bapak. Ini yang bisa sombong itu yang tadi merasa tadi. Inya guru kada pengaruh orang manggil guru kah? Napakah ngarannya? Kada bapaknya. Nah itu ciri orang zuhud. Zuhud itu ada dua, zuhud dari harta, zuhud dari jabatan pangkat. Di harta, banyak harta kada dijadikannya untuk tujuan terakhir di dunia. Banyak diisi pangkat, pangkat itu dihormati orang, dituhakan orang di kampung biasa aja sih, ini kada apa-apa. Kada di situ tuh andaknya, nah selamat orang itu. Lalu ikam supaya dicintai Allah tadi, ikam zuhud di dunia. Wazhad fima indan nas yuhibbukan nas. Lalu ikam zuhud apa yang ada di tangan orang, ikam zuhud, kada mengharap apa-apa, kada mengharap jabatan dari orang lain, kada mengharap harta orang, kada diliriknya. Arti dilirik itu bukan menyuntan, kada mengharap hendak benar apa yang ada di tangan orang lalu minta. Nah itu yang mulai jadi supan kita tuh. Lalu kita minta. Kalau orang sudah gawiannya minta 70 ya, 70 pintu kemiskinan dibukakan bagi orang yang minta. Miskin terus. Maka apa jar kalau orang menjalankan les untuk mencari dana maulid minta juga, kalau itu lain minta. Yang dimaksud ini itu ngarannya membantu orang supaya beribadah. Kita kada bisa duit lalu memintai orang duit gasan maulid. Ada yang bari 1 juta dapat juga kita pahalanya 1 juta. Ada yang bari 100.000, yang mengambil akan tuh dapat juga pahalanya 100.000. Ada yang bari 50.000 dapat juga pahala 50.000. Itu ngarannya memintakan bukan untuk pribadi. Amun minta untuk pribadi, nah itu berdosalah minta itu kada. Siapa padahal kan berdosa ngaran minta dibari orang ambil halal. Cuma kada bagus minta aja. Kenapa kada bagus? Kada bagus antara kita dengan Allah, nang kaya kada ada Allah.
dan itu bari supan kelak kita. Nah, minta jangan dilatih, karena kita hendak menuju Allah Ta'ala. Amun bertawakal dengan manusia, sarik manusia, coba tawakal dengan Allah. Kalau kita minta dengan manusia sekali, 2 kali, 3 kali, 4 kalinya muarinya sarik. Coba kalau kita minta kepada Allah berapa kali pun, Allah Ta'ala tambah senang, karena ikam sama ujar Allah Ta'ala, anggap aku ini Allah Ta'ala sugi, iya tuh kayak itu minta lawan aku, mana bisa habis anggitku, minta aja terus. Itu kalau kita minta kepada Allah. Kalau kita minta kepada sesama manusia yang sesama fakir ini, sama miskin ini, sarik orang kalau dimintai terus. Apalagi orangnya pelit berdahulu, pas benar itu. Nah. Wal mujahadata baina wa bain nafsih. Orang yang pintar di ilmu yaitu orang yang selalu melawani orang yang berjuang di antara dirinya dengan nafsunya. Orang yang berjuang melawani hawa nafsunya, ini yang paling ngalih, yang keempat ini. Sembahyang itu ngalih kah kada? Sembahyang tuh ngalih kah kada? Kada ngalih. Ngalihan kita mencangkul di tanah, kada ngalih. Sembahyang tuh ngalihan kita mau unjun mencari duit. Tapi berat atau kada? Berat. Di mana? Di hawa nafsu. Kalau nafsu kita sudah kada hakun, ya itu ngalih sembahyang itu. Biar sehat awaknya, ya kada mau sembahyang. Nah, terus ada yang sembahyang juga, tapi ngaran berat lah. Padahal awak masih anom. Nah, guring sungsung aja, tetap aja bangun jam 6, jam 7. Padahalnya kawai bangun jam 4 itu kawai aja. Kenapa? Nafsunya berat di nafsu. Nah, nafsu inilah yang kita kendalikan tadi. Kalau diumpati terus sampai mati, ya melawur terus tuh. Kenapa? Diumpati terus nafsu. Sama kayak kekanakan yang menyusu itu 2 tahun diampihi, karena mamanya kada mau ampihi, maras jar iya sampai 8 tahun 7 tahun sampai inya belaki anyar ampih menyusu lawan mamanya. Berbeda laki yang menyusu dengan bininya, itu kada ada batas umur sampai ke mati nyusu terus. Nah, itu lain. Nah, makanya kayak itu juga hawa nafsu kita nih, amun kada dipotong, kada anunya, itu aja terus diumpati sampai ke mati. Termasuk penyarikan, gawi aja terus penyarikan tuh sampai ke mati, penyarikan terus. Nah, itu perlu berpikir kita. Amun diumpati terus penyarikan tuh sampai ke mati, stres kita kada kawa beribadah nyaman. Kawalah orang sembahyang nyaman kalau masih ada sifat penyarikan di dalam dirinya. Kawalah. Di jalanan hantam lawan orang, kada kawa salah sedikit, awal disarikinya orang, anaknya takutan, bininya takutanan, kucing aja tuh maluncat, amun ada sidin takut. Kucing ciri itu orang tuh. Hewan kada ada yang ketujuh lawan sidin. Apalagi malaikat. Nabi kita sudahnya sidin kada ketujuh lawan orang penyarikan. Nah, itu 4 tanda orang pintar di ilmu. Kemudian qala ba'duhum, berkata sebagian ulama, at-tawadhu'u yajlibu mahabbatal ikhwan, wa qala akhar man tawadhu'a ma'an nas tawadhu'an nas ma'ahu. Orang rendah hati itu mengakibatkan orang nih mendatangkan kebaikan, yaitu disayangi kekawalannya, disayangi dingsanaknya, saudara-saudaranya tuh senang. Kenapa aja orang banyak inya rendah hati, kada takabur, kada sombong orang itu, mau aja menagur orang. Sidin ini pejabat tinggi,
wakil gubernur lagi. Yang dilihat nih orangnya bukupian aja, pindah babungulan. Iya mau aja sidin bukan sidin kenal lawan orang babungulan tuh kenal baik, mau sidin di tengah orang banyak. Kalau pang kena supan jadi gubernur, wakil gubernur menagur yang bukupiah yang kada tapi beres nih itu orangnya, mau aja sidin. Assalamualaikum, bersalaman lagi, sidin senyum lagi. Itu kada kawa diulah-ulah itu sifat dari batinnya yang terlatih tadi. Lalu rendah hati tadi ketujuh Tuhan tuh. Ketujuh saudara-saudara kita dapat dicintai orang nyaman. Kalau dicintai orang gara-gara apa? Gara-gara tawadhu tadi, rendah hati. Merasa inya kada berisi apa-apa walaupun inya berisi apa-apa. Amun dasar orang kada berisi apa-apa lalu tawadhu, bagus sudah itu. Ya, wajar aja itu, bagus saja itu, bagus. Tapi yang luar biasa bagusnya itu berisi kemungkinan untuk takabur tapi nya kada. Itu orang ngarannya dapat anugerah petunjuk, dapat taufik Allah Subhanahu wa taala orang nang kaya itu. Wa qala akhar, dan berkata sebahagian ulama, man tawadhu'a ma'an nasi tawadhu'an nasu ma'ahu. Siapa yang rendah hati bersama manusia, maka manusia berataan juga menghormati inya, rendah hati juga dengan inya. Sidin dengan siapa aja, dengan kekanakan tuh iya sidin. Nabi kayak itu tuh dengan kekanakan aja sih, Nabi itu dengan kekanakan ya memberi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kekanakan diberi sidin salam, coba pian maulah memberi salam mohon kekanak. Nabi tuh orang paling hebat, paling mulia. Maka semua orang ketujuh dengan siapa aja sih Nabi itu menunjukkan kerendahan hati sidin. Padahal Nabi ini sampai langit ketujuh lewat. Alam semesta itu terjadi karena Nabi kita. Allah Ta'ala senantiasa memandang Nabi kita. Allah Ta'ala kada mau namanya kecuali disandingkan dengan nama Nabi kita. Allah Ta'ala beradab dengan Nabi kita. Allah Ta'ala mengangkat derajat Nabi kita. Allah Ta'ala itulah mencintai Nabi kita. Allah Ta'ala mengagungkan Nabi kita, kada gampangan membesarkan Nabi kita. Allah Ta'ala dalam keadaan seperti itu, Nabi dengan orang semua tawadhu, nah rendah hati. Matahari aja tuh kalah dengan Nabi, apalagi bulan. Malaikat kumpulkan beratan masih hebat Nabi. 40 nabi, satu nabi biasa itu 40 kekuatan laki-laki. Satu nabi, satu orang nabi itu kehebatannya 40 laki-laki yang sempurna. Kalau nabi kita yaitu 40 nabi hanya sama, kumpulkan 40 nabi hanya sama dengan kekuatan nabi kita seiko. Dalam keadaan seperti itu nabi kita bersifat rendah hati juga. Siapa nabi itu tadi? Nabi kita. Jangan ragu-ragu, pokoknya pian amu hendak menyambat Nabi Muhammad tuh, itu nabiku, itu kesayanganku, itu cintaku, itu kekasihku. Rasulullah mahabbati, cintaku yang sebenarnya, nabiku, sayangku. Nah kayak itu tuh dengan Nabi kita. Orangnya kenapa? Tawadhu. Kenapa orang cinta benar dengan Nabi? Sidin tawadhu. Kada pernah maulah orang tersinggung. Nabi itu seumur-umur kada pernah maulah orang tersinggung. Itulah Rasulullah. Melihat muha Nabi orang langsung tenang. Jangan disamakan Nabi itu dengan manusia biasa. Memandang wajah Nabi langsung tenang batin. Mendengar ucapan Nabi, nah nyaman benar telinga orang. Kada hendak bergeser dari tempat itu. Kenapa? Nabi bagus aturan bepandir sidin. Kada nang kaya ulun pang. Waya-waya orang bisa sakit hati gara-gara kita ceramah. Itu ceramah kasarik jar. Nanti orang bepandir sampai lawan kita. Nah artinya nangka itu masih kualitas dasar kita orang serba kurang. Makanya yang kita puji Nabi kita aja yang paling. Dengan berkat memuji Nabi mudahan kita kaya sidin juga.
kawa baahlak nang kaya siden. Kada mintu tuh penyarikan dipertahankan sampai mati. Ada apa? Kan aneh. Sayang. Kenapa yang kasihan jadi korban anak kita, yang jadi korban bini kita, atau sebaliknya bini yang penyarikan. Laki jadi acan weratano. Laki ini bilang ngapus jua. Kalau sudah kadada bini bekawal bepandir dengan kakawalnya, iya benar. Ada kalau huluk, itu huluk yang hijau awaknya tuh huluk ngarannya hijau sebukuan tuh. Oh hebat benar kalau huluk. Teng datang bininya, iya benar tikus curut itu aja halus lakinya. Itu takutan non bini penyarikan. Lakas mati lakinya. Kenapa? Gara-gara disariki bini terus. Mana banyak pikiran lelakian itu mencari akaninya duit di kantor sari ke orang, bini pulang penyarikan. Nah itu kenapa? Bininya merasa lebih tinggi. Amun sudah sama-sama, lakinya merasa takabur, merasa hebat, bininya merasa tinggi juga, ya bahantam tuh terus. Bahantam aja terus hari-hari. Siapa yang rugi? Anak yang rugi. Siapa lagi yang rugi? Ikam berdua yang rugi. Kenapa? Malaikat kada mau masuk. Kalau orang bakalahi terus karena merasa kada batawaduan, kada berendahan. Coba merasa ujar laki dalam hati, banyak benar dosaku lawan biniku ini nah. Mau ongkosi kada kayak orang, seharusnya nya kasihan dari keluarga yang mampu. Seharusnya kasihannya beturun pembelanjaannya selama lawan aku. Itu aja kan cukup aja, sudah kita memaafkan sikap-sikapnya lawan kita. Ini kada di sarikenya. Belum lagi diingat kasihannya biniku mengandung anakku itu, ngeri yang menyanak melahirkan itu. Pertaruhannya nyata banar, nyawa nyata banar itu kalau usah dianuakan lagi. Dan sakitnya melahirkan itu kayak apa ya kalau luar biasa sakitnya ya kalau tuh sampai bidan bepadah ini dijahit Pak dijahit nih kan, saking sakitnya. Ujar lakinya, nggih pun pian jahit aja, cuma Bu Bidan jangan beratan lah, sisai ulun sedikit. Nah itu ya kan kalau dijahit beratan kasihan pulang. Sian tuh bini, belum lagi nya menyusui anak tuh. Ya kalau kawal aja kamu susui seorang. Makanya jangan macam-macam dengan bini. Kada ada ketulahan dengan bini, bujur kada ada ketulahan, tapi ikam menyia-nyiakan amanat Allah Ta'ala. Itu amanat Tuhan dititipkan lawan ikam. Orang tuh dititipkan lawan anak orang, dititipkan lawan ikam tuh supaya tambah baik, jangan disari kita terus. Bini tuh mucil jarinya. Nah, ini sebaliknya, bini yang mucil sabar-sabar aja jadi laki. Bini yang mucil dapat juga pahala, diangkat Allah Ta'ala. Banyak orang wali-wali itu di pintangan bininya mucil diangkat. Nagaya Abdurrahman Bajalahban itu gara-gara bini mucil, sidin diangkatkan orang derajat. Sidin rupanya sidin melihat ibu kan laki itu kalau sudah bini celeng-celeng, mana tuntung begawi celeng-celeng, nang kayak apa hendak nyaman, sakit hati laki. Kada pernah senyum dalam seminggu tuh, amun sekali senyum kan antik nih manusia bujur-bujur. Rangut aja terus gawiannya babinian nih. Nah, itu antara tanggal 15 sampai tanggal 30 tuh. Tuh rangut. Kalau mulai tanggal 1 tuh ayang-ayang aja terus tuh. Amun tanggal 10 ke bawah bekiongaran sudah. Kalau tanggal 20 ke atas benyawa sudah, benyawa lawan laki. Tanggal 1 ayang pulang. Kenapa yo? Tanggal 1 sampai tanggal 5 makanannya di sari rasa di restoran. Karena tanggal 10 ke bawah itu di sari laut. Tanggal 10 sampai tanggal 20 itu sarimi makanan. Karena sampai tanggal 25 sampai tanggal 30, nah itu lain sari, itu minum saridon, sakit kepala kada berduit lagi.
makanya pakai duit itu. Jadi baik-baik dengan laki sudah. Masa sampai mati nang kayak itu taros. Sakit hati laki ini pulang ya sudah sabar. Habis soleh tanggul itu. Ini tahu bubuhan sampean tahu kan? Habis soleh tanggul itu diangkat derajat karena bini sidin mengangkatkan derajat sabar di bini. Abdurrahman Bajalahban itu jadi wali sidin tapi sing tidak tahu pada jadi wali karena bini mucil. Bini sidin bilang sampai Abdurrahman Bajalahban itu di Hadramaut ulun sempat tahun guru Ahmad Zaini dengan guru Udin yang membawakan mengongkosi guru Udin tulak ke Hadramaut. Guru Zaini sempat ke kuburan sidin di Hadramaut gunungnya di situ jaris wadano. Jadi Abdurrahman Bajalahban ini rupanya bini ini banar sudah keterlaluan benar. Lalu sidin hendak kada melawani juga sidin, lalu sidin keluar rumah meninggalkan bini bukan karena apa-apa, hendak istirahat dulu. Anu tuh hendak istirahat keluar, bukan kecewa kada, hendak keluar rumah aja dulu. Berapa hari kah kada tahu. Lalu sidin singgah di gua, tunjuk aja guanya parak situ juga. Singgah di gua, di dalam gua tuh sekali ada orang berdua di dalam gua itu penghuninya. Ujar sidin, ujar Abdurrahman Bajalahban, kawakah umpat bermalam di sini? Bisa ujar yang berdua. Cuma kita kan ngaran kita bermalam di sini kompak kayak kita jarnya besip-sipan bagi gantian mencari makan bagilir, mencari makan di luar. Sudah ayo oke. Kawan berdua ini imbah giliran yang saya ikung itu berdoa aja nya, datang makanan. Imbah itu yang kedua engke itu pulang berdoa aja datang seorang makanan tadi, entah didatangkan orang mengantari atau kayak apa. Abdurrahman Bajalahban ini bingung hendak gimana kayak itu. Lalu sidin batakun lawan berdua ini, apa amalannya doa ikam itu? Amalan yang makanan bisa datang sorong tuh. Lalu yang berdua tadi, bapadah kami ini sebelum berdoa batawassul. Kemana jar batawassul? Dengan wali, ada wali. Siapa ngaran wali itu? Abdurrahman Bajalahban. Dalam hati sidin itu aku. Rupanya nih tahu yang berdua nih Abdurrahman Bajalahban nih wali. Sidin kada tahu. Rupanya tahu wali. Kenapa jar ini jadi wali karena bininya mucil, inya sabar di bininya yang mucil itu. Makanya bebinian itu aja pian. Kalau pian anya laki pian melawan ikam, ingat dengan aku ini aku nak mengangkat derajat ikam supaya ikam sabar aja di situ, supaya aku nak mendidik ikam jadi wali. Makanya aku penyarikan. Itu aja alasannya boy. Pas benar tuh walau bejarangnya. Ada lagi orang saya ikung inya bakal kawalan mencari kayu di hutan. Kekawalannya yang lain lawas benar, hanya terkumpul kayu tadi, gasan kayu bakar. Yang saya ikung ini cek terkumpul kawalnya pokoknya sejam lagi inya satu mata aja terkumpul kayu. Imbah kayu terkumpul, ada harimau datang. Harimau itu datang spesial memikulakan kayu itu ke rumahnya. Setiap kalian itu satu saat yang orang tadi kada lagi datang mencari kayu sama dengan kawalnya, lawas juga mengumpulkan, ditakuni oleh kawalnya. Maka ikam semalam tuh bakaramah dapat kayu langsung cepat dan ada mengangkatakan harimau kiriman Allah Ta'ala tadi. Kenapa kada lagi? Ujar yang ini, yang semalam tuh jadi datangan yang tadi diberi Allah Ta'ala kemuliaan karena aku sabar dengan bini yang mucil tuh. Tapi wah ini kenapa? Biniku tuh kada mucil lagi, wah ini taat benar lawan aku, baik benar wah ini, maka aku kembali normal anunya kan. Jadi kayak itu aja, apa aja yang diberi Allah Ta'ala mudahan kita sabar menerimanya. Cuma jangan sabar karena bini kada sembahyang, sabar juga. Bini selingkuh sabar, itu bukan sabar, itu bungol ngarannya.
Ada orang datang kepada Habib, pas ada ulun di hadapannya, pas ada ulun waktu itu baadu orang bepandir, orang itu antik juga. Anu bipaya saya punya teman ulun ni sabar banar orangnya. Sabarnya di mana ajar ulun? 4 ulun dengan Habib Husain waktu itu. Sabarnya di pintangan mana? Kawali kami itu bahwa dengan bininya luar biasa sabarnya jar. Sabarnya nang kayak apa? Itu bininya kan ketujuh ke naik klub malam, ke kafe ketujuh banar tuh, kena pulang, kena keluar malam ke kafe, nanti pulang diantar laki-laki di hadapan suaminya. Biasa aja suaminya kada marah dengan istrinya, sudah masuk istrinya sudah hai. Besok malam kayak itu lagi diantar orang pulang. Sabar banarnya laki-laki itu aja kada dimarahinya, istrinya kada sabar banar, lakinya itu sabar. Ulun langsung nang Habib Husain bagantian, uja ulun itu kada sabar, itu bungul, itu tambuk ngarannya. Nah, maka perlu kita pengetahuan agama ini, paham di agama yang mana sabar yang menurut agama, yang mana sabar yang kada bujur. Saya kira ini dulu. Mudah-mudahan kita senantiasa diberi Allah Ta'ala petunjuk, diberi Allah Ta'ala kekuatan batin, lahir dan batin, supaya kita selalu menggali ilmu agama. Ingat anak-anak kita, ini anak-anak kita akan hidup di masa depan. Insya Allah kita sudah belajar, kita sudah mengetahui di masa lalu. Kita kan usah menunjuk orang lain, orang di dalam rumah kita sendiri, keluarga kita terdekat. Lihat aja, kalau kada paham di agama, kada mengerti di agama, apa yang terjadi? Sugih yang rusak. Ya kalau tuh, apalagi kada sugih, kada berilmu agama, maka perlu ilmu agama sebagai modal dasar untuk bertakwa kepada Allah. Nang kaya apa hendak bujur bertakwa kepada Allah, amun kada ada ilmu agama, maka sekolahkan anak kita ke pondok pesantren atau ke madrasah. Kalau kada kawa ke pondok pesantren, misalnya anaknya di sekolah di umum, di SMA, disuruh guru mengajarinya atau disuruh didatangkan guru atau mendatangi guru, belajar Quran, belajar akhlak di situ. Jangan sampai kosong pengetahuan agama, pasti kacau. Pasti kemana arahnya kalau orang kada ada bisi agama? Kalau orang kada bisi agama, maksudnya kada bisi agama tuh kada belajar agama, maka inya nyaman banar meninggalkan sembahyang itu, merasa kada berdosa inya. Kada berpuasa biasa aja, sembahyangnya bertahun-tahun ditinggalkannya, inya kada memikirkan mengqadha. Kenapa? Pengetahuan agamanya tipis. Kalau orang pengetahuan agamanya tipis, makanya koler beribadat. Kalau orang pengetahuan agamanya tipis atau kada ada pengetahuan agama sama sekali, maka semua perbuatan maksiat itu dianggapnya biasa. Padahal kalau orang tahu pengetahuan agamanya, takut benar melanggar, karena Allah Ta'ala dahsyat siksanya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.